Atiewe de nasicocok. Pa yeko sicocok atie, tabe Pung Aji, loka kasi mangasso gaba, tapattama manutta ke he gaba tala, si, alasanna si karung e. Oh, mega ladde, ah, mega ladde. Yeko sicocok atinna tauwe, saling mengerti. Tapi yeko ati maja, malampe cara mai maja to, maponco cara mai maja to. Itu salah mana? Jokka bottingnge anrena te mapara mapecce makeddo, padahal dua penne meto napaccappu. Kenapa? Atie masolang. Yekko ati maja jokka bottingnge dena tu dayolo, tersinggung si magelli. Ni loppa tu dayolo kina dena kakadera kosong, dega suro ko terlambat. Yekko ati maja, namo manukna mi bali bole lalo maja to dirita. Ke situ nasa manukna la jatapa. Padahal tanya manukna la jatapa, atimmu maja. Oh, Ibu. Biasa ki kami tato maja atinna. Aga mitangi atie. Lasa ati tu dia. Selanjutnya, masuklah kita kepada acara yang paling dinanti-nantikan, yakni penyampaian uraian hikmah Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Muda Haji Usman Fatihah, SHI, MPD, sekaligus pembacaan doa. Kepada beliau waktu dan tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya doakan masuk surga. Yang tidak jawab salam mudah-mudahan tidak dapat telur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Yang sama kita hormati Bapak Lurah, yang saya hormati Kepala Kantor Urusan Agama atau yang mewakili, bersama seluruh jajaran, yang saya hormati panitia maulid dan panitia musalla Babus Salam, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, yang insya Allah semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saya mau tanya ibu-ibu, akkattata jokka kue melo lolongeng tello iyarega mengkalinga ceramah? Jadi narekko degaga tawata tello, detto na makalalletta sedding. Matu penyerita. Kenapa tidak bilang kedua-duanya? Ya. Apalagi di samping kanan ini ada uang 2.000. Mana tanya 100 sebbu? Ya, di samping sana passero. Ya. Ini penting juga ini passero ini. Nasaba mega masigi yonroi leppa teme, masengngi WC-na, de nalari uwaina ilaleng, isalima millari. Sementara passerona reppa. Nah, ini nabayangkan ya, ko passero reppa ipake malawi di saliweng, nappa tama, depo na to maddengke, cappuni uwaina. Ya, cocok, mega passerona. Tetapi Bapak Ibu sekalian, maknana tello'e yang penting. Salah satunya adalah rimakkedana tomatoatta e ana allebu telloki. Riasengnge mallebu tello narekko ipatadangi tello'e dega mariase, dega mariawa. Bettuanna ada, narekko furani mammolu yanre tellona moli'e, de'na wedding riangga alewe mariase ipakatuna tauwe. Makanya narekko engka to pole mammaulu na tuli maboro mopa, makurang tello mani iyatu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita to maboro? Biasa. Ya. Jangan sombong. Karena orang-orang sombong itu ditenggelamkan oleh Allah. Firaun yang sombong dengan jabatan ditenggelamkan di lautan. Firaun yang sombong dengan jabatan, menganggap dirinya Tuhan, ternyata Allah hinakan ia, wae tasi meddei. Lalu Karun yang sombong dengan hartanya, de' namelo pessu sekke'na waramparanna. Jadi salah satu kesombongan orang yang berharta itu narekko de' namelo pessu sekke'na waramparanna. Makanya Pangulutta Abu Bakar pernah sholat jenazah. Tiba-tiba kedo-kedo pawalunna iyaro natto matewe. Benengnge bangsata runtu nulle lariki. Ternyata setelah dibuka kain kafannya, aga koro ilaleng kedo-kedo. Ula loppo manre juku'na nennia miso darana to mate. Sehingga orang ambil kayu ingin memukulnya. Ternyata ye ulae mette aja tapeppeka, tennyaka ula biasa. Iya ula nautus Puang Allah Ta'ala calla to matewe. Aga memang napegau iya to matewe? Ular itu menjawab ada tiga hal. Pertama, tuli nengkalinga battauwe, nisseng tamana wattuewe, na de' nassempajang. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Agattiki je mette. Samanna de' napura manre. Oh, Ibu. Yang mestinya capek itu saya. Saya dari Sengkang start jam 9. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lettu pega nonai. Hah? Magi ne calla ye tauwe, nisseng tamana wattuewe, na de' nassempajang. Tapi saya yakin kalau ibu-ibu yang ada di musala Babus Salam ini, insya Allah, passempajang maneng kue. Alhamdulillah. Apalagi narekko engka botting. Pokokna assalebbangngi te masigi e nalebbireng sale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Tegi monro betul. La taegana terlambat sempajanna gara-gara botting. Saya ditanya, "Kenapa sih banyak yang terlambat?" Ya memang acaranya dimulai terlambat. Makanya ko engka botting tette 10 pammulaini, aja tette 11, maressa loro. Yang kedua, wedding jadi de' namaressa wettue, tapi aga halangi gayana talliweng-liweng. Pangkalana bulu mata diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Natambai si bulu mata palsu. Mappije memang maccicca lo yase. Ayenaro maressa nakenna uwai. Yang ketiga, ya memang mega to makuttu massempajang. Kalaulah hari ini kita lihat musalla kita, weddikki makkedai, mabiccu masigitta, masih mabiccu musalla. Kenapa? De' nagali sampai ada yang di luar. Tetapi yekko massempajang loroki, kira-kira pennoga makkue? Yekko assarai pada iye gana. Yekko subui tasiaga to hadir. Ina tu nappe mega masigi hanya diisi oleh artis KDI, Katte, Doja, Imam. Yekko moreni Katte e, sipaddua mani Doja Fu Imam. Yekko malasa Doja, cilalena Fu Imam. Yekko masemmeng toni Fu Imam, de' nagaga. Padahal andai Bapak Ibu sekalian tahu yang namanya salat berjamaah, taggangkullengi jokkai. Kenal Siti Hajar, Ibu? Kenal Siti Hajar? Kenal di mana? So kenal to, Ibu, eh. Tanya Siti Hajar sidappena perbatasangnge. Siti Hajar, ibu dari Nabi Ismail. Ketika ditinggalkan oleh Ibrahim alaihissalam di dekat Ka'bah. Coba lihat apa doanya. Coba lihat, ditinggalkan di dekat Ka'bah, tidak ada manusia, panas terik matahari, tidak ada tanam-tanaman. Siti Hajar berkata, "Magi tasalaika? Magi tasalaika, magi tasalaika? Ibrahim tidak bisa menjawab. Tapi ketika dia bertanya, "Apa karena Allah engkau meninggalkan saya di sini?" "Iya, karena Allah." "Kalau begitu, silahkan. Puang Allah Ta'ala murusuka." De' na pada makkuke beneta isalai, de' na maseleng. Ada ATM. Ya, saya itu sering meninggalkan istri 1 bulan, sampai lebih 1 bulan. Insya Allah saya berangkat umrah tanggal 5 dan insya Allah akan tinggal 1 bulan lebih di Mekah dan di Madinah. Tapi de' na maseleng ko makkada kalau ka jokka. ATM ada. Bali bola maega, silessureng engka. Tapi coba bayangkan Siti Hajar yang ditinggalkan tanpa ada manusia lain. Dan apa doanya? "Rabbana, e Puang, inni, majeppu iya, askantu, upalenna utaro, min zurriyati, sebagian keluargaku." Siapa yang dimaksud? Siti Hajar dan anaknya Ismail. Biwadin, di sebuah lembah. Ghairi zi zar'in, yang tidak ada tanam-tanaman, inda baitikal muharram, di dekat rumahmu yang suci, di dekat Ka'bah, di Masjidil Haram. Rabbana liyuqimus shalah, itu agar mereka mendirikan salat. De' nakkeda, "E Puang, jagaiwi, e Puang, tapassadia anrena, e Puang, jamingi." Tapi ternyata yang didoakan adalah, "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo massempajang. Makanya ketika perbekalan Siti Hajar habis, dia berlari ke Bukit Safa, dia tidak menemukan air. Dia berlari ke Bukit Marwah, tidak menemukan air. Bahkan tujuh kali bolak-balik, de' gaga we naruntu. Aga nalari mita anakna nasaba paja teri, de' toga namarigaga anakku. Ternyata Ismail kecil berhenti menangis karena ada air yang muncul persis di bawah telapak kakinya. Itulah yang kemudian kita kenal dengan air Zamzam. Itu artinya Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Oh, Ibu. Yekko idi melo sappa dalle'e, tegi monro tolo sappa? Ko tasi'e, akko dare'e, akko galungnge, akko kantoro. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle'e, de'pi gaga Pak Lurah, engka memang nabicikna panitia passadiangangngi pante tello. Manessa ketawana Pak Lurah? Jelas? Yang mewakili kepala kantor urusan agama, manessa ketawana? Nigapi manessa tawana? Mana kasihan muteppu. Nah, sepanjang sejarah ko paccarama de' pada seddi nengka masigi yonro na de'ga tello tawana. Kecuali kalau ki mebbu sejarah so, ya, idi mani. Nanti kita cerita di masjid, kalau boleh kamu maulu de' mana, ha? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Apa hikmahnya? Bahwa ternyata munculnya air Zamzam di mana Siti Hajar sholat. Tema kita di atas adalah salah satunya sholat berjamaah. Iya Nabitta sholat lima waktu dan selalu sholat berjamaah. Oh, Ibu. Pole mi onna lakkaitta massempajang subuh ku masigi e? Pole. Ya, alhamdulillah. Tapi ara lakkai tu. Tapi ara. Aja talemma ko de'pa namate. Itu salatnya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Nabitta de'na terlambat massempajang. Bahkan engka seddi sahabatna Nabitta. Onro najagenna riasengnge sempajang berjamaah. Dia berusaha berada di saf yang pertama. Nasaba nisseng, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal." Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu bersalawat kepada orang yang berdiri salat di saf yang pertama. Nah, iyakiya engka nengka sewettu terlambai. Dia berada di saf yang kedua. Gangkanna sebelum massempajang, nakebbi yolona, "Eh sahabat, weddigga idi soro lo monri, iya maju lo yolo di saf yang pertama, selesai salat ambil kebunku yang luas itu sebagai gantinya." Aga naseng iye monro mammulangi, ade umelo. Lebbi maloppo pallebbirenna Puang Allah Ta'ala di saf yang pertama ketimbang kebunmu yang luas. Kira-kira idi Ipa, Ibu, ko kata pakkebbiki, Pung Haji masafiki, iya lo yolo di lo monri. Kira-kira isafi ga? Manessai safi. Iya. Age, sedangkan iyaro akko Jumai, mega mopa makkatobbani tauwe isaliweng mopa tuli monro. Napoji toha mapella. Ya. Alhamdulillah ibu-ibu banyak yang kipas. Ternyata gara-gara ulaweng le api tetap. Mapella tongang, apa mo ya turun to pusanna. Ya, kenapa panas? Ya memang matahari ada panas. AC ada berapa, kenapa masih panas? Kenapa? Karena memang manusia itu membawa energi panas. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu pertama sholatnya. Yang kedua, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai orang yang dimuliakan oleh Allah yang Maha Mulia. Ketika Adam diciptakan di surga, dia risau. Magi namose Nabi Adam, nasaba cilalenami. Iyana tu nappa ibu namo mage egana waramparatta matanre pangkatta, iyana de gaga te siwada mabbali bola, ai de natenna pappeneddita itu. Iyana tu maknana sokko, sokko itu melambangkan persatuan. Ya, biasaki manre sokko? Pede ikemmo, pede masseddi. Pede ibampai, pede masseddi. Yekko yaddemperengngi ko tembo'e, nalebbirengngi mappenyue naiya massara-sarang. Apa maknanya? Yekko to pura mammaulu yanre sokkoe, aja'na musisala-sala mabbali bola. Iya. Oh, Ibu. Biasaki mita to sisala mabbali bola? Tegi monro? Hah? Niga tajello. Aga je waseng tuli pasisala ko. Aja tatteppu. Aga waseng tuli pasisalaki. Namanessa tu perbatasanna tanaewe. Ya. Coba lihat, engka tau mangesso gaba. Napole manu'na bali bolana, rempa iyaro na manu'e mate. Kira-kira niga salah, punna manu'e atau punna gabae salah? Hah? Mana kasi toi penjara? Na manu ibahas ye, tanya penjara. Makkeda punna manu'e iko salah. Nasaba misenni maega manu, magi na de mufalla gabamu. Tapi makkeda punna gabaewe iko salah. Mitani mangesso gaba, magi na de mukuru manu'mu. Aro. Sebenarnya, de tono weddikki makkeda niga salah, hanya saja atiewe de nasicocok. Pa yekko sicoco atie, tabe Pung Aji, loka kasi mangesso gaba, tafattama manutta kehe gaba tale, si, aga senna, si karungnge. Oh, mega ladde, mega ladde. Yekko sicoco atinna tauwe, saling mengerti. Tapi yekko ati maja, malampe cara mae maja to, maponco cara mae maja to. Aro. Tuli salah maneng. Jokka bottingnge anrena te mapere, mapecce, makeddo, padahal dua penne meto napaccappu. Kenapa? Atie masolang. Yekko ati maja jokka bottingnge dena tu daiyolo, tersinggung si magelli. Niga loppo tu daiyolo ki na dena ka kadera kosong, niga suro ko terlambat. Yekko ati maja, namo manu'na mi bali bole lalo maja to dirita. Kesitu naseng manu'na la jattappa. Padahal tanya manu'na la jattappa, atimmu maja. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita to maja atinna? Aga mitangngi atie. Lasa ati to iye tu. Aga ritangngi atinna tau. Memang Pak Ustaz, memang tidak dilihat hatinya, tapi perbuatannya dilihat. Oh, Ibu. Laloki to cawa ri siddi tau yewa siduppa. Sisenna cawaki, na de nacawa tauwe, makalalle ga tasedding? Magi tosi na makalalle? Urusanna telo cawa iyarega na de. Loki pasete makkeda he cawa ko maccawa kahe. Ya, kalau kita senyum, kita dapat pahala. Kata Rasulullah, senyum itu adalah sedekah. Orang senyum dia dapat pahala, dia tidak senyum tidak mengurangi pahala kita. Wedding tedde appalangnge yakko maja pappeneddingnge. Kenapa? Karena kita selalu bekerja untuk manusia. Coba kalau ikhlas. Nah, contohnya begini, itu keikhlasan. Ibu-ibu dimarahi oleh suaminya. Purana inoko ko lakenna, makkeda lakenna, "Endi, sessaka ka iye." Kira-kira manyameng ga pappeneddinta sessai? Aja tuli majamana. Uppanna pale manyameng. Tapi bagi orang yang ikhlas, dia akan berkata, "Wahai suamiku, tetap saya akan cuci pakaianmu dengan cara yang terbaik. Saya tetap akan masak masakanmu dengan masakan yang terbaik. Saya akan melayanimu dengan pelayanan yang terbaik. Karena semua itu aku lakukan bukan mengharap pujian darimu, tetapi mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu namanya keikhlasan. Kemarin saya di-WA oleh panitia, "Pak Ustaz, jaji muakki ga?" Engka. Makalellesa di pakkutanana ini. "Pak Ustaz, jadi jiki datang di musala?" Jadi di pikiran saya, "Patonga-tonga mo ga temolli kaya?" Biasanya orang itu mengatakan begini, "Pak Ustaz, ingatki acaranya." Tapi dia bilang, "Jaji mokki ga?" Tappa macinna kasa di mokki, ka de na jaji. Jadi pikiran saya, siapa tahu ada orang lain yang mau datang mengisi. Jadi, tapi saya bilang, "Ah, tidak mungkin toh, siapa engka di fotoku pura nakiring." Ya, sudah ada foto yang dikirim. Saya bilang, "Insya Allah." Ya. Jadi kalau saya diundang ceramah, tidak jadi soal musallanya, masjidnya. Tidak jadi soal banyak orang atau tidak ada orang. Yang penting sempat dan sehat. Insya Allah saya datang. Saya tidak perlu pengawal, saya datang sendiri, bawa mobil sendiri. Ya. Nanti insya Allah pulang tidak sendiri. Kenapa tidak sendiri? Apa engka ni pantengnge? Betul apa tidak? Atau mau biarkan saya sendiri pulang juga? Ya, nanti kita lihat. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, itu makna telur dan itu makna sokko, melambangkan persatuan. Nah, iya Nabitta wattunna Nabi Adam ipancaji ri suruga, risau dia, maka Allah tahu kegelisahannya. Maka Allah ciptakan Hawa dari tulang rusuk bagian kiri wanita, Nabi Adam. Iyanatu nappe, Bapak Ibu sekalian, yakko tudang bottingi tauwe, mestinya orowanewe nennia makkunrai ko tettongi, istri itu berada di sebelah kiri. Kenapa? Karena menyempurnakan tulang rusuk. Tapi menurut adat, makkunrai sebelah kanan. Nasaba de nawedding monro tappi makkunrai, karena tappi sebelah kiri. Tega na cocok, kiri atau kanan? Ah, idi mani bawang. Yang penting jelas monri awa ko tu atu. Maknanya apa? Bahwa ada ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki pemimpin. Makanya idi orowanewe, idi sipato teddu beneta massempajang. Aja tosi na idi tu na teddu beneta massempajang. Makanya laki-laki itu harus lebih soleh ketimbang istrinya. Oh, Ibu, dua maddute anatta, seddi passempajang gajinna 2 juta siuleng, seddi de nassempajang gajinna 15 juta siuleng, tega tatarima? Mappammulana tu malasa ulu? Mappammulana. Nah, banyak yang tergoda, monri sempajanna, yang penting penghasilannya. Sehingga banyak orang ukurannya bukan karena ketakwaan, tapi ukurannya karena harta. Oto aga napake engka. Siaga luanna galunna. Padahal kaya itu bukan karena kaya harta, Bapak Ibu. Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs. Kaya itu bukan karena kaya harta, tapi kaya itu adalah kaya hati. Ekko memmeni tinrota, makanjani sempajatta, dega teo sisala mabbali bola, de tapoji marello-rello padatta rupa tau, na detto gaga inretta, aman ni ya. Ya. Wei, Pak Ustaz, ce matinro matakku. Pekko carana lo matinro matatta? Penghasilan suami cuma 2 juta per bulan, cicilanmu 8 juta per bulan. Nah, iko matu tullas alemu. Ya, saya termasuk penceramah yang berusaha supaya tidak ada utang. Apa ini paccarama de nawedding kenretta, apa kong kenretta mega ladde hitung-hitungannya. Alhamdulillah. Ya, tadi pagi saya bilang ke istri saya, saya mau berangkat umrah tanggal 4 insya Allah. Ingat, de natu gaga inrekku. Ada empat ATM, ini nomor PIN-nya. Wih, cawa-cawa. Nah, Bapak Ibu sekalian. Jadi ketika diciptakan Hawa, Nabi Adam ingin menyentuhnya. Tetapi dikatakan, "Berikan dulu mahar." Makanya apa yang disampaikan oleh tadi yang mewakili kepala kantor urusan agama, aja di mupape ko tappa engka maddute anatta, leppa idda muaga iyareng na de. Aturannya juga ada 19 tahun. Ya, apa ro witaro mega ladde? Nasengi pakka uama, salah, ini aturannya ada. Ya, makanya kongka tappa madduta anatta, akkutanaki yolo. Akkutanaki. Lalu apa yang menjadi mahar saat itu? Ternyata Nabi Adam mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad." Di riwayat yang lain, "Allahumma salli ala Ahmad." Allah berkata, "Wahai Adam, tegi monro misseng Muhammad?" Na de nengka muita. Beliau menjawab, "Ya Allah, cengaka lo riase. Aku lihat namamu bersanding dengan namanya." Apa kata Allah? "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge tennia Muhammad, na de upancajiko, wahai Adam. Na bennengnge tennia Nabi Adam, de manaki gaga dia. Coba lihat. Maka kita sering mendengar, naiya Nabitta pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Nabi Adam saja bersalawat. Dalam kitab Salawat Ahzan, salawatnya itu sebanyak 20 kali. Maka cara mencintai Nabi pertama, "Man ahabba syai'an fa aktsara min zikri." Orang yang mencintai sesuatu, dia banyak menyebutnya. Makanya narekko mabbarasanji Fu Imang, aja tamarukka. Dibaca tala'al badru alaina, makkedde manakki tu tau. Seolah-olah yang kita jemput adalah Rasulullah. Sebagaimana orang-orang Ansar yang menjemput Rasulullah ketika hijrah dari Madinah menuju kota Mekah. Dijemput, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da." Dijemput Rasulullah. Maka dibaca barasanji dia. Saya biasa dulu diundang barasanji, lalu kemudian monitoni elettonge. Majjoge te yawa, mabbarasanji te di sekali tege je yengkalinga. Dallu ega, yarega barasanji. Pappesoni yolo itu. Ya. Apalagi saya, Bapak Ibu, kalau diundang baca doa, saya itu sering malas kalau habis Idul Fitri, Idul Adha diundang baca doa. Bukan malas karena tidak mau baca doa, cuma karena amegangenna melo dibaca. Tasiaga baki tafalenna ko puraki malleppe? 10. Magi na mega baki, nasaba amegangenna bali bola yolli manre. Nah, itu cocok. Cuma, yekko 10 baki, wekka 10 toki nafalette. Tapi Pak Ustaz, letteki bacai. Oke lah. Padahal namo dega baki jaji to yello doangaki. Nah, to yoloni baki. Baca doang age, baca doa salama. Oke lah, yello doangi salama punna boleh, keluargana, wija-wijana, usahana, semuanya doa salama. Pak Ustaz, lette siki kue. Baki nomor 2. Maka aja na dia mufalette, bakimu na mufalette kakak kue. Nala tegamu tu di maraka baki e. De kasi Pak Ustaz, idi na lette. Oke lah, demi menghormati tuan rumah, idi si lette. Baca doa ngaga ye, baca doa wariala. Aga sa wariala tau mate. Niga sanna to mateta dikirimkanlah surah-surah pendek. Pada to tulle baca surah panjang malampe. Dikirimkanlah surah pendek. Allahumma gfir lahu kalau dia laki-laki, Allahumma gfir laha kalau dia perempuan. Kalau sekalian dijama, Allahumma gfir lahum warhamhum, didoakan agar diampuni dosanya, dimaafkan oleh Allah. Purani ro, purani iro yaseng wariala tau mate. Pak Ustaz, lette siki kue. Baki nomor 3. Baca doa ngage, Pak Ustaz, engka kasi anakku menre ko langie. Makkedaka, aga nola menre? Sianna to nenre. Engkawi matu anatta nonno pole langie, nappa katta miss call. Apa, saya lama belajar di As'adiyah, de nengka napagguruakki anre gurutta baca doa mappakkero. Naina tu mega makkukero anak mallajanna tuli nebbura bocok-bocok. Nangke anakna nakatulu namo de nabocoki. Nah, bangsani mecoco, alengi bocok bangsani, Pak. Nakatulu namo kedeng bocok. Iyena he talle-talle murusu, aja mutili murusu anu de gaga. Jadi Pak Ustaz, kade ubaca. Mage pale yanu nabaca, naro pale molli. Pakai metoji tu Pak baca doa dega nasesa, nabaca maneng. Enreki ko rakkiang, menres. Aga yala menre ko tiasa lo ko buang. Iya. Letteni pale Pak Ustaz. Baca doa ngaga ye, baca engka to anakku nonno ko saloe. Aja ne mega ladda anakna iye. Engka to na menre, engka to na nonno. Ambo indokna de nengka nenre, de to nengka nonno. Niga si tuli pakatulu-tuluki. De ubaca ye. Letteni pale Pak Ustaz ko bosi bola. Kai bana tu bosi bola wale teka kakue. Ina sinape ya makuttu ka de ulle timappangewang. Apa de ulle turusi ero bacai. Awe di logi mega ladde posi napakaraja. Loi mamme nasappa posina saloe, loi maggalung sappa posina galungnge, loi maddara sappa posina dara. Mega mopa kajadiang wenni-wenni Juma tuli nabolo posi bolana. Nangke posina makalle de najampang. Padahal mestinna posita nataurus mega tainna. Coba. Banyak orang yang selalu meragukan, tapi begini, orang tua dulu terkadang benar, ini salah paham. Contoh, contoh, contoh ya. Boyang ni wita tallo, tenang, tenang. Cenya to si jajianna. Ya. Contoh, ketika orang takziah, nengka batu tomate, mabiasa tu engka lampu nataro tauwe, ada lilin. Dulu, kenapa ada lilin yang disimpan di atas batu nisan? Nasaba iyaro wettue de gaga lampu. Sehingga anak-anak mallolesu lari dikhawatirkan tabbuttu, taggappo, taggala ajena. Maka itaringni palita, itaringni pelleng, apa? Itaringni lilin supaya manesse rita batue. Apakah salah? Ya, tidak salah. Tapi makkukue mega na lampu, aga si muala teringi lili kor, na manessani rita. Coba. Sama halnya ketika orang baca doa, magi nengka dupa-dupa. Kalau Bapak Ibu pergi ke Mekah, biasanya di Mekah itu engka to tunu dupa-dupa. Lalu dibawalah untuk tawaf supaya itu wangi. Di Madinah, orang keluar dari Masjid Nabawi rata-rata toko dibuka begitu selesai sholat subuh, pagi-pagi hari, natunu tauwe kamenyangnge dupa-dupae untuk apa? Kayu gaharu, itu untuk wanginya. Jadi ko to mabbaca doa nengka dupa-dupa, aga gunana dupa-dupae? Supaya mawangi. Napoji malaika'e wangi. Bahkan Nabi mencintai at-tibu, wangi-wangian. Cuma mabiasa mi narekko degaga kamennya, degaga pessepelleng, aga natari golla kessi. Yarega oli lesse tu marakkoe nappa natari. Bayangka sabung kaluku natari minyak nappa napaddumpu. Nappa natiwi ko yolota. Namoto majjasa mabborumpu to jasae. Onro tona fuima mabbaca doa de tattari-tari nataro. Makkeda funna boleh itarima tu paddoangenna fuima. Magai teri ladde mani ha mabbaca doa. Makkeda fuima canya paddoang apa tarika najinna marumpu. Ya sitonga-tonga tanya rumpunna parellu wanginna. Yekko de gadupa-dupa aja bawanna apa de toga. Ekko golla kessimi itu oli lesse marakko namegangi rumpunna. Onro tona pole kaya mabbaca doa, jasa upakewe pura ulonri. 25 sebbu waja lonrinna. Sisenna lettu ka mabbaca doa, mabborumpu maneng iye. Sisenna tollesu bola, yukkai lisenna, dimaccebbu. Ya, nappa tu makkura lo mancaji imam. Karena kita juga tidak bisa, tidak terlalu bisa menghargai imam. Batena mupakkoro. Cukup saya jadi pengalaman. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita kembali. Jadi mencintai Nabi dengan banyak salawat. Bahkan kata Rasulullah, "Man shalla alayya wahidatan." Nigi-nigi masalawat ria wekka ciceng. Sallallahu alaihi asyran. Risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Wa man shalla alayya asyran, nigi-nigi masalawat ria wekka 10, sallallahu alaihi mi'ah, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. Wa man shalla alayya mi'ah, nigi-nigi masalawat ria wekka 100, kataballahu baina ainaihi, ditulislah di antara kedua matanya, bara'atan minan nar, bebas dari api neraka, wa bara'atan minan nifaq, bebas dari kemunafikan. Waskanahu yaumal qiyamah ma'as syuhada, dan Allah kumpulkan dengan orang-orang yang mati syahid. Barakka salawat. Betta anatta yehe seppungngi, oh. Aja na tuli tole batu di seppung. Seppungngi anatta te bacangngi Allahumma salli ala sayyidina. Oh, yala pajjappi salawat e. Barakka'na mudah-mudahan paja betta. Bahkan di Jakarta ada orang lama tidak punya anak, datanglah ke Pak Kiai. Kira-kira apa yang bisa saya amalkan supaya engka kasi anakku? Ternyata amalan yang diberikan, tiap malam pegang perut istrimu, lalu bacakanlah salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, Allah berikan anak. Amalan salawat. Apalagi beneta, Pak, iya tona pannennaka, pagosip, pacceccereng, pannokoreng, akkatenni timunna. Ubacangangi salawat. Insya Allah, mangikki tu. Tapi maga mani bacanga matinro, penang kana bene tuli manna na matinro, jappu gare timunna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh, mudah-mudahan di barakka'na salawat paja ko tuli manna. Nasaba nappa ko runtu makkunrai talliweng nanna'na iko mana. Onro nanna'mu namoje matinro ko manenna tokko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh. Alhamdulillah, ele de tongenna nulle mette benena. Mage boro timunna jemmu. Nah, Bapak Ibu sekalian. Oh, Ibu. Biasa ki magosip? Enna aja no. Nigi-nigi carita janna tauwe na palette appalanna rito na caritae. Jadi mega tu matu to cappu appala pattu na carita janna tau. Sining lalo sininna carita. Ako mantari mana? Aco ko mantator pagolo. Maka menjaga mulut. Rasulullah itu dia tidak menceritakan aibnya orang lain. Rasulullah itu dicintai dengan memperbanyak salawat. Itu pertama. Yang kedua, Rasulullah dicintai dengan meneladani akhlak-akhlaknya. Ampena Nabitta luar biasa. Coba lihat, ketika Nabi ke Taif, di mana Rasulullah dapat informasi bahwa di sana adalah keluarga ibunya yang banyak, dengan harapan ada dukungan dakwah di sana. Tapi apa yang terjadi? Ternyata telettu koro irempe mi Nabitta. Maka di sana ada masjid namanya Masjid Quba, di mana bekas siku Rasulullah masih ada di sana. Wettunna irempe, datang malaikat Malakul Jabal, "Eh Muhammad, iyaro tu engke sessako, kerempekko. Musuroka ba Makkah bulu pateppe maneng na mate." Apa kata Nabi? "Jangan, wahai malaikat. Kalau bukan alena mateppe anakna, pa yekko cenya anakna appona pa, maka Taif itu pernah 100% penduduknya adalah umat Islam." Jadi Nabi itu tidak pendendam. De napadai di, yekko tappa engka manganui kilo toki sajing palai. Rasulullah selalu membalas keburukan dengan kebaikan. Contoh. Ya, tarimo kona, tarimo kona, de namarigaga. Itulah doanya anak-anak. Jadi anak-anak itu salah satu jalur rezekinya itu adalah menangis. Kalau dia menangis, ibunya tahu, malupu gi anak-anak iye, engka ga mikking anak-anak iye, teme ga iye anak-anak iye. Ah, itulah suara anak itu, suara dia mau diperhatikan. Itu siko indokna tuli teri, magi muteri. Oh, ternyata melo yellinga foto buroncong. Magi muteri, ero patarika 20 na tau mujanci foto buroncong. Ternyata buroncong nami tuli mallingakka. Ah, itu, tarimo kona, tarimo kona. Tanna podo iko na matu mancaji Presiden Republik Indonesia. Adio dicapai itu paddoangan bangsana ero. Maka kalau saya itu sering, saya itu ada doa dalam hati. Dengar anak kita baca Al-Quran suaranya bagus, eh Puang, tanna podo kasi anakku macca to mangaji pada ero. Ingat itu, ketika Abdullah, ambo'na Nabitta, berada di sebuah rumah, aga naddeppungeng makkunraie ri tanah Arab. Pada celleng mitai. Aga napole Aminah makkutana, "Magi tu taddeppungeng? Ada apa?" "Wahai Aminah, di dalam rumah ada seorang laki-laki yang bercahaya mukanya." Lalu Aminah kemudian juga melihat, ternyata betul. Aga nalari pangulutta Aminah makkutana ri to maccai, "Siapa sesungguhnya pemuda yang bercahaya itu?" Makkeda to maccewe, "Itulah Abdullah, iyanaro matu ambo'na Nabi paccappureng." Aga natto ri atinna, yekko iyaro ambo'na Nabi paccappurengnge, tenna podo iya mancaji indo'na Nabi paccappurengnge. Doa lalang ati dewa dicapai. Akhirnya betul, Abdul Muttalib menjatuhkan pilihan jodoh untuk anaknya kepada Aminah. Nasaba iyaro Aminah nomoro seddi, de napoji messu sangadinna parellupi. Ya. Ena pada sesa, ena sulakkainna mappallau, messu toi mattawafo. Mega toji urusan anakmu na murus wasa mega to arisa, mabbette lame, makkita utu, maccarita salah. Yang kedua, Aminah itu de napoji carita ja'na tau. Jadi makkeda falsafana tomatoatta, yekko ambo'na makanja, indo'na makanja, toto narekko tassalana. Itu namanya doa. Jadi ada tangga enteng itu, Pak Dong. Sedangkan iya ujello na ekwe, engka ujello ke tanna podo tawaku iyaro. Dia kan de toni tepani te makkeda tega ujello. Yang penting mello doangka, tennapodo tawaku mati. Diterima atau tidak, ya itu urusan Allah. Yang penting tugas kita adalah berdoa. Jadi, ello doang maki. Itu yang terjadi pada Aminah. Dan Allah kabulkan doanya. Maka menikahlah ia dengan Abdullah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya luar biasa. Engka nengka sewettu Nabitta malalengi ri seddie kampong. Naruntu seddie lato-lato, samanna de naulle makka ajena yonna tomatoa. Lalu Nabi menawarkan bantuan, maga tu narekko urengeki. Alhamdulillah. Akhirnya Nabitta dengan kekuatannya nakka na lato-lato napenre ri alakke'na. Lalu dia dibawa oleh Rasulullah. Nabelana bolani lato-lato. Lalu apa kata si kakek tadi? "Wahai anak muda, kanja'na ampemu melo korengeka. Lataigana kallolo mallolesu, lataigana tau engka. Hanya kamu yang mau membantu saya. Kanja'na sifa'mu ampemi. Seddi bawang na upesengekko, aja lalo mupercayai to riasengnge Muhammad. Iyatu Muhammad pabelle. Iyatu Muhammad passehere tau maja. Padahal niga narengi nabitta na iye. Benege bangsa tai palessono. Iyatu mucarita iya." Tapi ternyata Rasulullah mendengar hinaan demi hinaan. Pede napakanjaki batena rengi. Bahkan dikatakan weddinni lettu ri bolana napaccanne-canne mupi supaya si kakek tadi itu merasakan kehangatan gendongan Rasulullah. Sisenna lettu ri bolana ipalenna dengan lembutnya, ipatudang, lalu Nabi berkata, "Tennapodo sehaki malampe sungetta, tarona mappermisi." Makkeda tomatoa yonnae lato-lato, "Eh, anak muda, sebelum musalaika nak, loka missengi niga asetta nak." Makkeda Nabitta, "Iya nariaseng Muhammad." "Eh, Muhammad niga?" "Muhammad tasengnge pabbelle." Bennengnge masa tak walanno silebo. Manengka mana tomatoa fakkelle-kelleka iye. Tapi inilah akhlaknya Nabi. Oh, Ibu. Yekko engka to caritaki ri pasae, tulle memme burang Ibu rongkong. Hah? Tulle mua? De. Pajani paling maccaramai. Akkeda moki, insya Allah. Mudah-mudahan iyanaro melo irampe-rampe. Iyanaro melo yaccueri. Bahwa Nabi selalu membalas keburukan dengan kebaikan. Padahal bukankah Rasulullah bisa membalasnya, Pak Tomatua? Bahkan Rasulullah mendapat bantuan dari malaikat untuk menghancurkan orang-orang yang menghinanya. Tapi Rasulullah tidak melihat itu, memilih itu. Rasulullah dengan kasih sayangnya. Apalagi kalau anak-anak, ah, itu tadi ibu, itu mama koni to. Maina natarima lupui. Ya, tangasto ni. Iya. Alhamdulillah. Rasulullah itu kasih sayang dengan anak-anak. Yang remoko, nak, remoko. Malupu tu. Anre moko, nak. Itu kanjana ko anak-anak ki, de kalau mamparaki. Tapi coba kalau paluru tappa manre koe. Karena iri tamana kata, "He, mangin apa?" Walaupun sebenarnya memang kenapa panitia ibu, kemana na tawata to? Magi panitia nalekki doko-doko tu bettuanna, ko maccarama tauwe aja mutuli maccarita. Ko de mulle perengngi timumu maccarita, anre no sokko. Lebih baik manre ko sokko daripada maccarita ko maccarama tai. Iya, anre mungkin, anre mungkin. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Itulah akhlaknya Nabi. Membalas keburukan dengan kebaikan. Bahkan Rasulullah bukan kasih sayangnya tadi terhadap anak. Engka anak-anak naepa Nabi tatteme. Akhirnya karena dia kencing, maka dia teman-teman, "Ya Rasul, aleka mai." Maka Nabi ta, "Biarkanlah anak ini malas menyelesaikan dulu kencingnya." Apa iye wajue marotae, wedding muai paselle. Bisa dibersihkan dengan air. Tapi anak iye engkae mupatassekka atinna, bagaimana caramu membersihkannya? Ya, makanya kalau ada anak-anak bayi 2 tahun yang masih minum air susu ibunya, dega nanre sangadinna wae susunna indo'na, 2 tahun ke bawah, kalau dia laki-laki, maka kalau nakencingi bajuta, cukup dipercikkan air. Kalau laki-laki, tapi ko anak bayi makkunrai, de nawedding pacciki bawah, tapi harus dialirkan dengan air. Itu beda. Tapi perempuan jangan protes. Kenapa laki-laki dipercikkan? Ini ipasolo powe napa mapaccing? Ya memang beda. Dan itu sudah diteliti oleh peneliti. Bahwa seddi onrong engka temena makkunraie, engka to seddi temena buranewe, lalu masing-masing diletakkan kain di dalamnya. Apa yang terjadi? Ternyata yolo hancur kain engkaewe ri temena makkunraie. Jadi, sedangkan tu temena makkunrai bahaya, apalagi timunna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Dan bukan hanya terhadap manusia dia lembut. Bahkan Nabitta engka nengka sewettu. Karena Nabi itu narekko loi massempajang, napaselle wajunna. Oh, Ibu. Makkatenni kelo. Biasa ga tafake waju engkewe tafake mabbissa penne, ye motoro tafake massempajang? Biasa to? Tappa mabbowomi biasa? Biasa. Tapi biasa ga tafake ro wajutta mabbissa pennewe jokka bottingnge? Kita bawani. Lono ha mangolo ku Puang Allah Taala, ye moporo mapusa ye mufake. Tapi ko jokka ko bottingnge Muhammad, Muhammad batemu mappanguju. Kalamana tuli mallolesu ko cammingnge. Yekko bawa sempajanna tammetta nappa nasellei. Tapi yekko waju botting, de namelo pake tabbekka dua, tabbekka tellu. Makanya ko engka ke songkokna he, manu ni kue he. Ayo sennero. Macella ni kue he. Selleni magatti. Nasaba mage de itu namasoli songkoe. Masoli mi dua buku toli mupaccappu. Hanya karena kurangnya perhatian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melo selle wajunna dengan baju yang lain. Tapi ternyata engka coki menre, engka coki matinro. Aga bahasata ko coki? Oh, coki matinro. Engka coki menre matinro, matinro ri ase'na koe limanna wajunna Nabitta meloi napake. Rasulullah itu menunggu, wedding ammani paseddi coki. Tapi ternyata Nabitta naitai memmetinrona coki. Jadi Nabi kemudian menunggunya. Tapi nasaba loni tama wettue, naccatona paseddi coki, aga napego Nabitta. Nalabbirangi Nabitta teppe'i limanna wajunna nappa nafake, katimbang mengganggu tidurnya seekor kucing yang lagi nyenyak. Biasa gi butta peppe coki. Magi tapeppe. Niga salah, idi ga salah, Pak, de tatongkoi. Pertanyaannya adalah, engka ga nengka wettu passibolaki cokewe, engka ga nengka wettu melliki bale ri pasae, tapatuju cokitta? Hah? Tambengaka dua pabbalu, magi na mega ladde tawana cokikku iya. Jadi makkeda coki de je nengka mutawaiki. Sedangkan manre ko tingkau ajung paccue, cede bakke do metta siulu. Jadi makkeda cokewe, natarong makkaro ulunna. Ternyata namo ulunna nagawa reppu manetto. Makkeda coke, na deni alang alewe, de katawata. Polena pasa iluppakinna. Iya. Makanya sedekah kepada binatang, termasuk kucing, itu juga adalah sedekah. Seorang yang masuk rumah sakit anaknya dan akan dioperasi dengan biaya 50 juta. Aga nalesu bolana, lalu membaca hadis Nabi, "Obatilah sakitmu dengan sedekah. Obatilah orang sakitmu dengan sedekah." Akhirnya itu malam dia ambil uangnya yang masih tersisa, dia keluar tengah malam mencari orang miskin. Ternyata de gaga to feddi naruntu. Semua orang sudah tidur. Semua orang pulang ke rumahnya. Dia pulang ke rumahnya juga dan mendengar engka coki samanna malufu. Aga natama ri bolana mala nanre nennia bale, lalu kemudian dia kasih kucing tersebut, "Eh Puang, tannapodo barakka passedekaku ko cokie, engkau sembuhkan anak saya." Apa yang terjadi besoknya? Diagnosa penyakit anaknya sebelum dioperasi, ternyata penyakitnya itu sudah hilang. Makanya dua wedding mancaji pattolla abala, pappanreta sibawa passidekkata. Wedding jaji engka abala melo kennaki, na iyake barakka pappanreta nennia barakka passidekkata, nalawei Puang Allah Ta'ala abalae melo engka kennaki. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, ada pesan Rasulullah pertama, pesannya kepada Abu Hurairah. "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Abelaiwi sininna anu harangnge, maka kamu akan menjadi ahli ibadah. Jadi ibu-ibu yang hadir, oh ibu, tajagai lalo itu anatta bukan hanya menjaga makanannya yang baik, tapi aja lalo tapanrengngi anatta iya de'e nahallala. Oh ibu, Yekko engka calon, calon agi-agi, calon kepala desa, calon anggota dewan, apa ti calon. Datang ke rumah natirekki waju daster talaga. Nalaki lipa talaga. Nalaki sujjadang talaga. Nalaki bowo talaga. Nalaki bere talaga. Golla kessi. Nah, de tu ga musesa. Nah, iye mana nasolangi negarae kapang e. Kalau orang korupsi, kenapa dia korupsi? Banyaknya uang yang habis. Kenapa banyak uang yang habis? Apa de mulo pile te ko de gadi ya lakko. Nabi kan mengatakan, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Ini semua. Jadi ko engka malaki monre bere, tala mopa ga? Nala mopa. Na de naga talinga na jete makkokkoe. Silaloni pada lo mopi malai. Mesti manini pi najaji tu. Jangan selalu cari banyaknya, tapi barakka'na, hallala'na agagai. Seddie to panrita dicontohkan. Lo pasae melli otti, dia pastikan hallala'na. Siaga lino ottita, 5000 siseppe. Niga otti tabalu, otti kumato. Tegi monro mala otti, iya mato tanang. Tegi monro tatanang, akko dare'e. Niga dare tonroi tana, dare kumato. Aga pale tola lo pasae, mallalengka. Aga tagaukeng ottitta ye, ulempai. Iyaro lempa tapakewe, ajutta moga tala lempa yarega tennia. Nasa ajunna bali darekku utotoi wala lempa. Makkeda to panrita, addampa-dampaki de najaji welli ottitta nasaba de nahallala lempana. Biasa moga tatane pappulu otti makkoro. Iya to tatane nasuro no madde. Siaga mani gana mulo mali gana pakkutanamu. Tapi setidaknya kisah ini menggambarkan ninina ero nato panrita sampai-sampai dia betul-betul harus tahu dari mana asal. Oh, Ibu. Biasa ki mapperi kantong beppa ko jokka ki ko apa bottingangnge? Nalemoki ke punana. Misalnya dia itu menalaki pale magi talai. Hah? Tellaui te monro tello ko pannasue. Nero pannasue i gaji tomi tanyale na punna. Pakkato je tu to onro bessana monuna tena berang manetto. Jadi Bapak Ibu, saya ingin sampaikan bahwa mesti manini pi najaji tu. Kalaulah kita katakan bahwa HP yang kemudian menjadi alat mainan anak-anak saat ini, sehingga mega anakta nalebbireng maggeng mene magguri, oke lah. Tetapi salah satunya yang membuat tumpulnya otak anak itu adalah makanan yang tidak halal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Rasulullah itu Al-Amin. Dia jujur. Nabitta de napoji mabbelle. Nabi menepati janjinya. Nabi orang yang dikenal dengan Al-Amin, terpercaya. Bukan orang Islam saja yang mengakui, tetapi orang kafir pun mengaku. De nakana belle Nabitta. Saya tanya ibu-ibu, oh ibu-ibu, biasa ga tabelle lakketta? Tapi biasa tokki kena belle lakketta. Sibelle-belle tu. Itu si komo tu mammolu tero no. Belle. Apalagi yakko minreng bae lemmakna je. Idi mitu Pung Aji tatolong kakasia. Tapi inreng mana 1 juta. Siuleng mi winreng. De upassala-salakki. Aga kejadian narapi siuleng de piga mompo. Narapi 2 mpuleng de piga kajo. Narapi 3 mpuleng to siruntu ri pasa yolopi maccubbu. Piritapo. Sisenna to jokka singa yolopi macai. Biasa ki garuntu modele mappakoro. Egi monro. Dega tametau. Yeko tappa mate ki, na dega pajaraki makkeda taman mata nigi-nigi mate walaihi dirhamun engka inrenna. Esso ri monrina Puang Allah Ta'ala matu laisa tsamma dinar wala dirham. Bukan lagi dinar, bukan lagi dirham, bukan rupiah yang dipakai membayar. Qudiyat min hasanati. Decetta mati patakkappu yakkamajareng. Makanya ibu, oh ibu, sederhana itu bagus. Coba istri Nabi. Ye benena Nabitta riasengnge Khadijah, wanita kaya, penampilan sederhana, hartanya untuk agama Allah. Idi, de tomana nasogi. Gayana talliwe-liwe, keddi'na luar biasa. Kenapa kau menangis, wahai Khadijah? Apa karena hartamu habis untuk agama Allah? Bukan. Melo mopa ka massidakka na cappu onro bessana benena Nabitta. Maka sederhana itu bagus, Ibu. Jangan selalu bandingkan kehidupannya dengan kehidupan orang lain. Apalagi narekko lakketta tafarah, de masa je nakala kiro bali bola. Pada-pada gajitta, siakantorokeng, wita golongatta pada-pada 3A. Masa te munulle melli oto, iko de mullei. Makkeda lakkena memang di pada jabatakku, pada golongakku, pada gajikku. Tapi iyaro tauwe engka buru wale tuli mammiccu yase'na bolana. Iyanaro mancaji sarang nabalu sarana iyaro nalingang oto. Yapo yakkasi de ulle melli oto, napa ikomi tuli mammiccu. Iya. Jadi bagaimana bisa? Maka hidup itu harus banyak bersyukur. Saya kira itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sehingga kehadiran kita di masjid yang penuh berkah ini, di Musalla Babus Salam, nasabari yang beriki asalamakeng Puang Allah Ta'ala ri wanua lino, lebbi-lebbi pa asalamakengnge matti ri wanua akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.